Muab hlais tag mus kiag. Ob khiab lawm. Muab hlais tag ob khiab. Yog tsis tuag los. Koj Muab txav xiab xiab kom ntshav nrog tag li nws tuag mas. Txog hauv mas. Yuav paub, twb tsis pom. Kuaj, tsam ob peb hnub yawm txiv kom ua tsis paub ua mus ko. Ob hnub yawm txiv kom ua ces yus txov kiag nws thov koj. Yawm txiv kom ua no hais tias ua cas qaib muaj ob nyuag, lawv hais yus, qaib muaj dab tsi no, qaib muaj ob lub hnub qaus na, yus vauv tub kiag vauv tsis ua, vauv mus yuav ntxhais tas vauv mam mus, yawm txiv ua vauv pom koj vauv hais koj tiag tiag no. Xub tsis muaj, qaib tsis muaj. Vauv tsis paub na ha, tsis paub es txhob yog nws pom. Mus nrog peb cov nkawd ua ib zaug wb twb dob qaib tag qaib tseem khiav. Tsis muaj tej ko muab dob tas mas. Wb dob tas ces mas wb twb dob tag, peb cov nkawd ko nws dob nram nram ces ob tug khoom dab ib tug qaib ces plob los zoo ne, ces yus dob tsuas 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 tas ces qaib tseem khiav mus kwj deg wb tseem mus nrhiav. Tsis yog as, tsis muaj tseeb tej ko. Nws hlais qaib ces tej ko nyob hauv dab neeg xwb. Muab hlab tag ces tsis tuag li. Tsis tau tuag. Tsis tuag li. Puas los? Peb paub tias cov no khwv khwv mas peb tsis yug laib. Tov los ntau ntau npawg Nkauj. Koj tov ntau ntau koj dob mam li huv. Ua cas nws tsis lo kuv tas. Koj twb yuav ua yawm vauv ntag npawg Nkauj, koj txiv xyaum mas. Kuv mas tos koj qhia kuv xwb las. Koj los thaij no kuv ua. Koj los thaij no kuv ua. Lam hais xwb koj ua, kuv tsis paub ua. Kuaj mog. Ob hnub mam tau saib os. Lawv twb tsis tau as. Twb lawv tsis tau as. Ua cas nej tsis ntes tus loj loj ko na?